everyone, jotono no phung kaham. Oko chwng tini to tini bwsakha, 7ta dige ni bwsai sakla bwsai ang berai hai tak baba no mwkhang rok surui biku chari tongo, tani abo oro achukjak. Sweater rok khugui paikha, satung bo kakha hai khe ba. Tabuk chamui tongo 8:30, Mister Singh bo ready wngwi tongo gari twi okhornani. Gari kisa problem wngwi tongkha, abono thik khairwnai. Bai khe ang satung achuk tongo, bai kisa kuluma luma hai wngwi tongkha po. Mai ang achukjak. Ar ama khe tei yang mai mui songnani hurum durum songwi tongo. Mai songwi paikha, hwnkhe mui boksajak, phatwi chanai jak, phatwi twi hai, phatwi mare. Tei chini miyani misti tongkho, hai kwbangma misti tabuk chalaigwna, sakla bwsano biku chari bai. Thangkha Mister Singh. Ama phatwi twi achukha. Gari chabi ridi pho, gari chabi. Buma bwsa mai khuri achuk laikha. Oko mui masing moseng dengmani chini buphangni, mo hwnkhe banda kopi mui, oro hwnkhe phantok baja, mo hwnkhe mui masing moseng dengmani mosodeng bara wngkha, bul bai liya joto. Khe ang buyang mai khuri nakha, mai chanai phantok baja mui masing mosodeng nakha, mo hwnkhe miyani mangso phonwi tongmani nakha bai kolom hinwi rwliya. A phalnai phaio, a gora nangna naio hinkhe o bisingni a gora tisai tisai palwi rwmani babu hino twi wngjak tongo di koso sokor gana hinwi tak sokorwi rwtara nai. Tamjani tubula sukha, tabuk khe phai oro sakla bwsani gana achuk phaikha. Ayang ama ri chum sui rwkha, hinkhe ang talangwi lamwi rwkha, hinkhe ani koi twi ri chum suna tongmani abono sukha, mare hatrok khwlaikhe ama bai ang tabuk khe phai achuk phaikha oro. Ayang Taniya bai Bisakha walalai tonglaio. Tei kisa a saijaknai tongkho, abono tabuk bai sai tong, 500 narwgo tini a gora. Kwbangma wngso. Phungaio to banda kopi mui. Tei o mui masing mosodeng. O, yakha di ma? Abono tak dibor to tambai chanai, bai song tiri phungai thanai hinwi tongmani bai lumui tongkha haini bagwi. Hwnkhai sai rwkha, ayang talaino. Tini sari phaising jodi suri kaham hinkhe phainai, wngkhe khana phungaio phainai. Saimaya kok tak sori buji, bai no to mai chai bidi chari rwkha. Tamo kisa mwnai better feel khai tongna. Bisa kosom hinwi kaisa gana horjak bwla, bondhu tumi kala pakhi hinwi kabono Taniya rwchapwi khanai jolai ri tongo bono. Babu, takla. Ugule, ani baba no. Dungul dungul no. Yang se, baba yang se. Egule, nahana nati no sola. Ole, baba buku, baba buku, buku, baba buku. Egule. Mata jol thakbo. Saka o sa nan twi tukuri. Mokol mani bwta oro phai bisa. Bokhorok khwnai hinwi hui tongo. Guji, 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 guji. Baba, guji, guji nango, guji, guji. Chari muthi rwkha baba no. Nok pharjaya ko, tabuk nok pharnai. Muktwi phai tongkha ang khe. Tamni dibor wngkha yang sakla bwsano muktwi phai khe aswk khe muktwi phaio thuna mang muchungo. Thukhe tongla nokrok phalai akhno waisa twi tugui phainai. Ani jani bothrai bata kisa komor kha bothrai wngwi tongmani. Bai song yang phatro ma ama yang sakla bwsano soi kalang khai ang twi tugui bono chari muthu sini ama yang agura mui songwi paikhana tak babuno kolobwi tong khwnaya. Hwnkhe ang gunda khiklai ri kalanai ta hwnkhe thampui ma haino. I masi jora pondo thampui ma haino masa mangnwi phai khe phai sakla bwsani saka bao khe sakla bwsa. Siyai thago Mister Singh khe mai twi chai gari twi yakhor kha gari khormui no kaisa diaper no rohorkha tei kaisa hwnkhe bottle wngwi thangnai. Da Krishna phaikha, da Krishna biyang thangkha sido sai manliya. Balti no khe yang tikhlai tonkha, ama bo mui songwi paikha. Mui songbai tabuk jaga rokno, thapa song rokno poriskar khai twi tugui nai. Mo hwnkhe miyani misti, hani thapima phaimani. Tabuk chaita tongo. Tini ni chajaya kho chai naigana miya horo Mister Singh kainwi jak. Pressure cooker o mai boksai rwmani mai kalai glak hinwi. Mai wngkha hinkhe yang tabuk ri kwran kwran nai roi tonglaio. O ayang o simi chini oro sunu soni oro khenta bai pen simi si chini. Dibor jorao mai songbai sakla bwsani gana rokoi ang bo aswk khe thukha. Sakla bwsa bwsakha, ang bo bwsakha, bwsama khe babu yang mangso twi ton paikha, doti kisa mangso bo ta khaidi. Mai chanani hinwi. Hwnkhe bo thwi bwsaino mangso morsi deng deng bai twi rok tugui ang yang tabuk mai khuri phai achuk phaikha, babu mai sai bwsakha ang twi tugui tongwi sini. Hai sini khe ama yang sakla bwsano narwgwi tongkha, tabuk narwjak mai chabai gana, mai chabai sakla bwsano twi berainani okhornai. Moso kwthwi kwrwi, haini bagwi moso kwthwi moso deng kha, donya rok rw haini motom sasa. Phungani phantok baja, muimasing moso deng, a baja, a bwtwi bo tongo. Bandhakobi muyang se chaya khuble ama ta phano. Wngkha tini horo ang teisa mai ma chanai. Amni sang horo mai se, tabuk bandhakobi muyang se chaya kho ta phano tak se muito mano. Hega tho, tabuk mai chaina gana, tini horo bo mai ma chanai ang. Tangke bandhakobi mui rok, a bwtwi rok se chaya kho ang ta phano. Babu, phungsa bujak kha bo ang bai. Thaisingo. Tani yatak biscuit chai tongo, babu ma phungai biscuit mani mar kheno kothok. Badam gwnang. Tam dor khai da mai chalai norok. Kheng di. Kheng di, kheng di. Mai chalai tongo. Oro khe bwsajwk. Oro khe buma. Oro khe ama. Ari, dikita. Mo wngkha busuk. Mo logi logi sok paikha hai da. Tani ano hinkhe moso bolnani swkang narwgwi rwkha. Bekereng nanai. Bekereng ganani bahan norom chathoi. Khana phungai khe bagini thangnai hani phung miyan hodi chips sanmani tagor Mister Singh oro chips twi phaikha. Tani ani bagwi. Mai sidi kaisa phaikha. Tei kaisa phaikha nai. Phaikha khairi sinai. Off khai rwkha. Hai taratari khari sima phaisio. Ama sakla najak. Bai ko mai chana sujak hinkhe ba. Bo habai baba hinjak, bo habai baba hinjak ani baba. Oke, ama hai cake tu. Dino tumani disco chanasuni laddu. Disco chanasuni laddu. Disco, disco, ang chwng abono disco se hino. Oro Maggi tukha khana phungai baisong chai thangnai. Are cookies de hinmo. Pa lab gwnang se bwlasa baba nini mo ba. Mo cha rok bai nungnani bai tukha. Khana mo o cha bai phungai Maggi khaisa di mo cha bai chai thang. Tho ang mo kaisa chai nagan. Mai khuri aswk phaikha ama oro mai chanani bai mai se bwsai thangkha chini tani ekha tabukbo. Mai cha bai kha Mister Singh khe oro aswk twi mobile thwngwi tongo. Sakla bwsa khe ko. Bini nana mai chamani lolo nahanjak. Mairok chaya konwi tabuk khe thuthai phaikha. Sakla bwsa taphano thuya ko. Bono tak muthugo na ama tongmani tongo sakla bwsa wngkha. Babu ang mai se mai chamani kisa. Phul jagwi. Swkang ano tang mai khuri riya, ang muturi odek modek o tabuk mai khuri ano, o, mai chana bai sochawi. Ang tabuk mai chakhe muturi bainai. Ang phataro mobile nai tongo. Thok sakla no muthuk sinai. Tini bagwi e video aswk jora no bahai nangkha jotono comment khai sadi. Khano tei kisa kwtal video twi norok bai dotini malai tong jotono hor kaham imang kaham nukdi.